To hello friends, welcome back to my channel and सबको good morning. तो अभी है सुबह के 5। आज हम जल्दी उठे हैं कि आज मैं जा रही हूँ अपनी बेटियों से मिलने हॉस्टल में। एवरी संडे हम जाते हैं हम मेरे बच्चों से मिलने, लेकिन हर संडे नहीं जा सकते हम। तो आज जल्दी उठने की वजह से मेरी नींद पूरी नहीं हुई है। जाते जाते गाड़ी में नींद तो ज़रूर आएगी, क्योंकि मुझे गाड़ी चढ़ते ही नींद आ जाती है। तो चलो, अब हम चलते हैं किचन की तरफ। पहले हम छत पर जाएंगे और आप लोगों को दिखाएंगे कुछ नज़ारा। Muktwi se paya kho ma basa kha. 9:30 o gari phainai bagwi dati no ma basa kha. Salary tongkha samung khainani. Hwnkhe tabuk ang mwkhang rok sujaknai. Mwkhang sui mamwi rok ma songnai ta. Hwnkhe. Hwnkhe tabuk khe ang ekdom busy wngnai. Mamwi songtwtwi ang video khai manglak. Khe norok bai ekdom mamwi songbaiwi malainai. Khe ang tini tamo tamo songnai, ang tini songnai tok bahan, tini tamo tamo songnai tok bahan, tei kangrong, kangrongno uansuk tongmani haino normally baja khai twlangano hinwi hinkhe pur khai twlangsino pur. Tarpore basmati mairung tabuk mai boksa rwnai, mai boksa rwnai. Tai haino baja rok haino normally twlangnai ta. Tabuk khe ang kayok rathagwna kayok ani tok, desi tok. Ang tok rimani duita tongma, tinta do. Kaisa khe buma tei mangnwi khe bwsa. Agini bwsa ta tabuk ani tok teisa korogwi tongphiro. Puilani abo ani swi Michael tok chamang chamang ani tok malai se torok sio. Tabuk khai ang tok rathanai, ang khe se kirio tok rok rathanani ekdom, nong totra rok ranani ekdom kirio, kirijago ang. Haiphano nogo tai borok kwrwi ba, ang no ma ranai kha. Hwnkhe hindi tho tok ragana. Kharma singsa chikon chikon siko rathana bo muchungya, haiphano bazar o bo ekdom mangso rok dam wngbaikha. Hwnkhe bagwi ang tubuliya. Tabuk khe ang mairung maichwlam sai tongo. Hostel ni mama khe prai motamuti songbaikha, tabuk nokni bagwi songwi kwlangna nangnai. Ekdom tini khe ekdom time kwrwi ani video khai edit khai tini no rwnani ani ekdom time kwrwi. Miyani se rwjakya kho ani. Time se kwrwi ekdom. Maichwlam saimano time thangpaio. A serphuru bo mokolo rwchari rwkha, ekdom mokol tabuk motogwi tongkha ani mokol. Ekdom mamwi songrai ready wngpai norok bai malai sinai do, tabuk taimani time kwrwi kha tabuk khe. तो अभी मैं हो गई हूँ रेडी, 9 भी बज गए हैं, 9 के ऊपर बजे हैं, जस्ट थोड़ी देर बाद आ जाएंगे गाड़ी। But मैं वहाँ जाके ब्लॉग नहीं करूँगी, ब्लॉग नहीं बनाऊँगी, क्योंकि हॉस्टल है ना, not allow है। जस्ट इतना तक ही। हाय। हाय। अभी हम जा रहे हैं घर हॉस्टल से। Kiphilwi tongo nogo. Ekdom thwngwi muchung. Hinkhe ani tinini vlog orono pairisanai ang, kaisa problem ni bagwi ang continue khaimanliya lama rogo, hinkhe tinini bagwi aswkno. Jotono no hambai, haino hai malai phinai teisa kwtal video bai.